Azul, bonjour, salam, ṣbaḥ lxir fell-awen anda tebɣum tilim. Ass-agi n wass n ssebt, 6 yennayer 2024, d ass ugeffur dagi di temdint n Tizi Uzzu, ɣef lewhi n 5:30 n ṣṣbeḥ, yewwet-d yiwen ubruri, yewwet-d diɣenni yiwen ugeffur, ad s-tiniḍ iqerṣ-d igenni. Mazal ad ikemmel ad iwet ass-akini, ɛla ḥsab sservis n la météo, nnan-d ad iwet ugeffur di 6 n ṣṣbeḥ n wass-akini, alamma d azekka ɣef 7 n ṣṣbeḥ, u diɣenni ad ikemmel ugeffur-akini. Voilà, donc, ḥadret iman-nwen anda tebɣum terzum, ilaq ad tawim ttawilat, ad teẓrem belli yella ugeffur, ḥadret deg iberdan diɣenni, seg llayen waman ar leryaf iberdan, ttḥadaret iman-nwen, tanemmirt-nwen, bonne journée.